Czerski Zespół Pieśni i Tańca Grześ rozpoczął nasze kolędowanie. Ogromne brawa! Gorąco i serdecznie witam wszystkich uczestników kolejnej, szóstej miejskiej wigilii. Mimo siarczystego mrozu, mimo obowiązków, które czekają na nas w domu, zechcieliście Państwo wspólnie przeżywać tajemnicę narodzenia Syna Bożego w otoczeniu i duszpasterzy, i władz miasta, i środowisk mundurowych, i wielu, wielu innych środowisk, aby wspólnie na miejskiej wigilii po raz kolejny wspólnie kolędować, dzielić się opłatkiem, przyjąć betlejemskie światełko pokoju i jeszcze raz przeżyć opowieść wigilijną związaną z narodzeniem Syna Bożego. Serdecznie Państwa witam. Rozpoczął harcerski zespół pieśni i tańca Grześ. Bardzo nam się podoba, dlatego przed przystąpieniem do uroczystego wręcz przekazania figurek do naszej puławskiej siopki jeszcze raz przed nami w owacji wielkiej ilości braw zespół Grześ. To jeszcze grają, a jakby mieli więcej miejsca, to by jeszcze tańczyli. Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, to ogromna radość po raz kolejny witać Państwa na wspólnym przeżywaniu Świąt Bożego Narodzenia przy Puławskiej Szopce. Za chwilę uroczyście wprowadzimy figurki. W Betlejem, tuż przed narodzeniem Jezusa, w pewnej grocie znajdowały się tylko zwierzęta. W Puławskiej Szopce podobnie. Na razie karmią się sianem z Baranowa owieczki. Po ciężkiej podróży spoczną w Puławskiej Szopce, aby odpocząć. W tym czasie nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna i złożyła w żłóbku, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Ale szanowni Państwo, pamiętamy, że w tej samej okolicy przebywa Puławskiej Szopki w towarzystwie anioła również zawitał. I trzej królowie ze wschodu przybyli i dary Panu kosztowne złożyli. W towarzystwie kolędników, chóru Animabile Canticum, wprowadzane są figurki przedstawiające trzech mędrców ze wschodu. Zapraszamy. Mędrców prowadziła gwiazda, betlejemska gwiazda, która również i do Puławskiej Szopki wprowadza trzech króli. Trzej królowie chyba jechali na wielbłądach, więc jakiś jeden wielbłąd też tam się znajdzie. Polskiego. Witam w imieniu harcerzy Chówca Puławy Związku Harcerstwa Polskiego wszystkich obecnych na Wigilii Miejskiej oraz na uroczystym przekazaniu światła betlejemskiego. Betlejemskie światło pokoju wprowadzić. O uroczyste przyjęcie światła betlejemskiego proszę dziekana dekanatu puławskiego księdza Piotra Trele, starostę puławskiego pana Witolda Popiołka, prezydenta miasta Puławy pana Janusza Grobla oraz organizatora Wigilii Miejskiej przewodniczącego Rady Miasta Puławy pana Zbigniewa Śliwińskiego
w asyście komendanta chówca ZHP Puławy, harcmistrza Bogdana Cybuli. Proszę pochodnie. Aby święta Bożego Narodzenia były bliskością i spokojem, a nowy rok dobrym czasem, życzenia radosnych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia, optymizmu i wszelkiej pomyślności w każdym dniu nadchodzącego nowego 2013 roku składają harcerze i instruktorzy chówca Puławy Związku Harcerstwa Polskiego. Radosnych świąt! Niech przy wigilijnym stole goszczą ci, których kochacie i również ci, których jeszcze mniej kochacie. Łamiąc się opłatkiem, dzielcie się również sercem. W nowym 2013 roku życzę wszystkim mieszkańcom naszego miasta, by w państwach domach gościło zdrowie, miłość i dostatek. Niech udziałem państwa będzie spotkanie każdego dnia na ulicy człowieka uśmiechniętego i życzliwego. Wszystkiego najlepszego. Bardzo dziękujemy. No, w rękawicach to tych brak nie słychać, panie prezydencie, ale są. Pan starosta Witold Popiołek od lat jest z nami. Bardzo prosimy o ciepłe słowa w ten mroźny dzień. Księże dziekanie, czcigodni księża, panie prezydencie, drodzy mieszkańcy miasta i powiatu puławskiego. W imieniu własnym oraz zarządu powiatu chciałem życzyć państwu ciepłych, spokojnych świąt, radosnych, spędzonych w gronie rodzinnych. Dzisiaj już zaczynamy świętować Wigilią Miejską, która od 6 lat już się odbywa. Jest to wielkie wydarzenie, że możemy tutaj się spotkać mimo tak siarczystego mrozu, ale jednak nie zabrakło mieszkańców, gdzie będziemy mogli wspólnie połamać się opłatkę. Życzę państwu osobiście, każdemu i waszym rodzinom wiele, wiele szczęścia w nadchodzącym roku 2013, spełnienia marzeń, wszystkiego najlepszego. Szczęść Boże. Dziękujemy bardzo. Proszę przyjąć życzenie. Wszystkim stacza blask poranny.
smak ma teraz śnieg. Smak opłatka czy smak łez. Tyle żalu w łonie bie. Tyle życzeń przyjmie bie. Wraca ludziom ludzki głos. Kiedy gwiazdka niebo tnie. Oh.